Naxye, El mejor noviazgo empieza con una relación firme con Cristo, chan. Si el corazón está vacío de Dios, intentará llenarse con personas. A'an li aatin. B'ar naxye? Sa' Mateo 6:33. Amén, hermanos. San Mateo 6, 33. Laa'at li saaj winq, laa'at li saaj ixq, ab'i ab'i jun k'amokaq qana'leb' a'in. Li xb'een chan, li taab'aanu, porque wank jun li tema arin Si estás soltero, lee esto antes de enamorarte, chan. Amén. A'an li na'leb' li to'aatinaq wi'. Amén. Laa'in naweek'a jun li k'a'uxl, jun li jun chanchan wi' naq laa'in nink'uluk re jo' xye jun li saaj winq. A'an raj li qak'a'uxl, pues moko yib' ta raj ru li na'leb' a'an chaab'il raj li naxk'oxla jun li saaj, jun li saaj winq, jun li saaj ixq. Ab'anan li Qawa' Jesús naxye, li xb'een naxye, busca primero a Dios antes que pareja, chan. A'an li aatin, ab'i. Sa' Mateo 6:33. Li k'aru teesik' xb'eenwa, a'an li xnimajwal xwankilal li Yos ut li xtiikilal. Chixjunil li k'a'aq re ru a'in, ab'i, taalaj k'eeq eere xtz'aqob'. Ab'i, tz'aqob'. Por eso laa'at chan li Dios, moko laa'in ta yinyok re, chan li Dios. Xawab'i li tema yooko wi' chi aatinak, sik' xb'eenwa li Dios. Ink'a' a'an li xlaq'b'ankil aawib' chan. Maji'. K'a'ut? Porque yo xyaab'al li Jesús, sik' xb'eenwa chan. Li xnimajwal xwankil li Dios ut li xtiikilal chan. Naab'al li saaj winq anaqwan hermanos tat-ok raj xyeeb'al re sik' li Dios xb'eenwa sa' la noviazgo, sa' li na'leb' yookat wi'. K'aru neke'xye? Laa'in maak'a' nawaj re aran chan. Ma toj Dios yiib'ank chan? Ma toj Dios k'oq wi' li li lesens chan? Naab'al neke'xk'oxla mare le' tinsik' chaq xyiib'inkil, malaj rik'in li wale' tinsik' chaq xyiib'ankil. Naab'al neke'k'oxla re, pero ink'a' ta taab'aanu li na'leb' a'an. Amén. Entonces, a mí naxye, el mejor noviazgo empieza con una relación firme con Cristo, chan. Amén, hermano. Amén, de Laa'at li saaj winq, chan, li saaj ixq, chan. Wi laa'at nakawaj li na'leb' a'in, chan, tento naq taak'am rik'in rochb'een li Kristo junaq li, li noviazgo, chan. Moko, moko eejunes ta yooqex chi xik, Ayaq taaye raj re junaq li saaj ixq, li saaj winq taaye, bueno, li naj paab'anel. Wi tk'ul aawu naq tijo'qo, tijo'qo, qasik'aq li Dios, naab'al, naab'al tana kisa naxye re junaq li saaj winq, mare junaq li saaj ixq aj paab'anel, mare li saaj winq aj paab'anel, mare yaawil at saaj ixq, buen, eh, mas us tijo'qo wan se' wiib'al, qapatz'aq wa re li Dios, ma jo'kan, ma ink'a' jo'kan. Pero wan neke'yook re, Entonces wanqat aran lin xikes li keeb' aran. Entonces k'aru taab'aan laa'at li saaj ink'a' xraj a'an laak'a'uxl, entonces kanab' aran. K'a'ut? Porque li Dios yo xyeeb'al, wi nakasik' li Dios laa'atat chan, entonces chixjunil li k'aru taab'aanu chan tk'ehe'q aawe, pero a'an xtz'aqob' aachik chan. Naraj naxye naq li xsahil aach'ool, laana'leb', laawochoch, porque yookat k'oxlankil li xik sa' laawochoch, sa' laafamilia re aayu'am chi junelik, pe'yaal? Entonces yo xyeeb'al, el mejor noviazgo empieza con una relación firme con Cristo. Si el corazón está vacío de Dios, ab'i, wi laawaanm maak'a' tz'aqal li Dios aran chan, laa'at taayal raj aaq'e xsik'b'al junaq kristiaan b'arwi' tixk'ojob' raj aach'ool, a'b'an moko taataw ta chan. Amén. Ma jo'kan, hermano? Habibi, intentará llenarse con personas chan, jun li aamej li maak'a' li Dios rik'in chan. K'arina ma ma yo'ax xk'ulb'al laa'at a'an herman, mare xaye, b'ex nume' kan wiib', nume' kan oxib', pues maak'a' xintaw rik'ineb'. K'a'ut? Porque wankat aajunes. Laa waam wan xjunes. Laa ch'ool wan xjunes chan. Entonces, li b'arwan xb'een tib'aanu chan, buscad primeramente el reino de Dios. Kama' yo xyeeb'al qe sa' li aatin a'in, li k'a'ru teesik' xb'een wa, k'a'ru pe xb'een taasik', hermaan? Laat sa' winq, laat sa' ixq, k'a'ru pe xb'een taasik' sa' laa yu'am? Li Dios, chan. El tiempo de Dios son perfectos, chan naxye. El tiempo de Dios son perfectos. Pero la jonal laa'at saber. Porque naab'al anaqwan hermana xye, bueno, mare k'a nekinraj entonces inyiib'aq, inyiib'aq chan li winq, chan li ixq. Kama' tana xye jun li saaj winq. Laa'in mas kiwulak chiwu chan, entonces xinkoho xsik'b'al intenq' chan. Maab'aanu a'an laa'at. Amén. Laa'in nintaw ru chan porque aunque leí maje aj evangel chan li hermano. Amén. Pues yaal hermano. A'an a'in li yoo chi tawasink re li kristiaan anaqwan sa' li qatiempul. Taawileb' asaaj anaqwan kama' ta xnume' li 14 de febrero. Taawileb', hermano. K'aru yookeb'? Xe'xk'ojob' xch'ool rik'in junaq ch'ina regalo. Ah, naweek'a naq a'an linb'eelom, malaj ye, naweek'a naq a'an li wixaqil. Porque naq pa' ninb'oq yo'le' ninxik chiwix, entonces a'an a'an linb'eelom, a'an li wixaqil, chan. Pero ab'ihomaq. Mat-ilok chirix li k'a'ru najb'aan li junjunq, ilon chirix ma rajom li Dios o ma raj maji' rajom li Dios. Hanan Dios xyeeb'al, número uno, buscad primero a Dios antes que pareja, chan. Mare laa'at nakataw ru, ay yaal aj hermano, Dios jo'kan. Majayi ix b'alaq'ink ke, mare chankat. Mare xak'e xtumin, mare xataqla xtumin. Y resulta que xwulak li hoonal, kixye aawe, ayi xooraqe', ayi xoowulak. Naab'al li saaj winq anaqwan yoo chi yaab'ak, Ayos, k'a'ru tinb'aanu? Hasta jaye' xinyiib' rochoch. Pero k'a'ut naq jo'kan xak'ul? Porque moko xasik' ta xb'eenwa li Dios, chan. Li xb'eenwa teeb'aanu, chan. Sik' li xnimajwal xwankil li Dios, chan. Chixjunil chi li k'a'aq re ru, k'ehe'q aawe cho'q xtz'aqob', chan. Ma sa leech'ool? Jo'kan naq laa'at saaj winq, laa'at saaj ixq, yo chi ab'ink naxye, Es el mejor noviazgo empieza con una relación firme con Cristo. Anaqwan tinpatz' aawe laa'at wankat sa' li noviazgo. Chan ru wankat rik'in li Dios laa'at? B'ar aak'ehom li Dios? B'ar wan aawe li Dios? Anihat aawe li Dios? Naab'al neke'xye, Es que ma aje puro Dios. Li ninnaw wan intzolb'al. Naab'al chi neke'xk'e xch'ina wankileb' rik'in xtzolb'aleb'. Li ninnaw, ninnaw jun kab'lalib' chan. Naab'al anaqwan herman sa' red social yo xtzolb'al li noviazgo herman. Kuyumaq inmaak. B'ar natikla chaq li noviazgo? Rilb'al, wank sut naq taat'ok rilb'al li novelas. Ah, kama' tinb'aanu. Entonces, ani xk'ehok sa' aach'ool? A'an li yookat rilb'al. Entonces t-ok xsumenkil laj ani. Malaj naw kastiig, malaj naw poqom, laat aun ink'a' nakanaw poqom, entonces kaye k'a ese kastiig. Ani xtaqlan re? Laa'at. Wank ta li Dios. Ut jun hoonal taaye, Dios, ink'a'. Entonces yo xyeeb'al li raatin li Dios, li xb'een taab'aanu, sik' xb'eenwa li xwankil li Dios. Porque ki junaq aamej maak'a' li Dios aran chan, tixyal raj xq'e xsik'b'al kristiaan re naq tk'ojob'aaq re xch'ool xb'aan, pero maab'ar tixtaw chaq chan. Bueno, yoqe sa' número 2. A ver naxye. Número 2. La soltería no es castigo, es temporada. Amén. A ver, la soltería no es castigo, es temporada. Li wank sa' junesal chan, a'an moko moko yib' ti ru chan, porque li wank sa' junesal ya ya jun k'amok chan. El apóstol Pablo de Tarso enseñó que la soltería puede ser una oportunidad para servir mejor a Dios. Bueno, van a Primera de Corintios capítulo 7. Ab'i naxye, yo xyeeb'al laj Pablo reheb' laj Tarsis chan. Laj Tarso, laj Tarso. La soltería es tiempo para crecer, tiempo para sanar. Ab'i? Y tiempo para prepararse. Ah, oxib' chan. Oxib' li na'leb' naxk'am chaq ab'i li soltería malaj ye li junesal qayaq wanqat aajunes hermaan sa qach'ool. Wa oxib' li tk'e sa' laayu'am chan. Bueno, ab'an qilaq wan li versículo. Primero de Corintios 7. K'aru naxye aran? Xetaqla chaq xpatz'b'al we chirix li sumlaak, ut anaqwan tinsume leehu. Us raj cho'q re li winq naq maak'a'aq li rixaqil, chan. Ab'anan us wi nasumla re naq ink'a' taamaakob'q. Taasumlaaq re naq li winq taawanq rixaqil ut xjunkab'laleb', ut li ixq te'wanq xb'eelom chixjunqaleb'. Ab'i, bueno. A'b'anan, yo xyeeb'al li número 2, la soltería no es castigo, es temporada. Amén. Entonces, yo xyeeb'al laj Pablo, xe'xpatz' laj Pablo, k'aru xe'xye li tenamit, xe'xpatz' chan chirix li sumlaak chan. Anaqwan tinsume chan laj Pablo, us raj naq cho'q eere malaj re li winq k'a' naq sumlaak chan, pero ab'anan chan tento naq sumlaaq li winq, sumlaaq li ixq re naq ink'a' tmaakob'q. Chan li Biblia. Pero cho'q aawe laa'at li toj wankat aajunes, wank oxib' li tento taab'aanu naq toj wankat aajunesal chan. K'aru li tento taab'aanu? Wank jun aatiempo, chan, jun aatiempo xk'e aawe li Yos sa' laasaajilal, chan, naq toj maji' nakatsumla, chan. Amén. B'ar wank li na'leb' a'an? El apóstol Pablo de Tarso enseñó que la soltería puede ser una oportunidad para servir mejor a Dios. Bueno, sa' kaxlan aatin naxye, El apóstol Pablo de Tarso enseñó, kixk'ut chan, naq sa' xyu'am junaq li li wank xjunesal chan, wan a'an jun xhoonal chan b'ar wi' a'an tixsik' raj li Dios chan, ab'i? Pero sa' li aatinob'aal a'in naxye naq us raj cho'q re li winq naq maak'a'aq rixaqil, pero jalan chi b'ayaq naxye. Pero sa' kaxlan aatin naxye naq cho'q re raj a'an jun xhoonal, jun x'oportunidad chan re naq Loq'on li Dios, chan ab'i, re xloq'on li Dios. Porque yo xyeeb'al naq sa' la junesal wank jun li tiempo oxib' naxye, tiempo de crecer, ab'i. Xjonalil li k'iik, chan. Ah, ma nekek'e reetal anaqwan hermaan naab'al yo xyatz'b'al rib'. K'aru yo xk'oxlankil? K'aru naxyatz' rib'? Mare sa' xk'ab'a' junaq noviazgo, mare xko' li saaj winq, mare xtawe' junaq saaj winq rik'in jalan. K'aru naxye naab'aleb' li saaj ixq anaqwan? Ok, xyatz'b'al kib' como porque a'an xkoho, maajun junaq tintaw jo' a'an. Entonces, li apóstol Pablo nachal xyeeb'al re li saaj anaqwan naq a' raj jun hoonal re naq laa'at tatk'iiq, chan, k'iiqat, chan. Ayu, b'een, sahaq aach'ool chan, sik' li Dios chan. Qayehaq anaqwan naq wankat sa' li sa' li saajilal, yookat chi tzolok, yookat chi k'eek chi tzole'k, hermaan. Yookat sa' tzoleb'aal. Taachap taraj li hoonal a'an, at ixq, at winq. Re naq tatk'iiq raj sa' laa yu'am. Amén. A naxye, tiempo para crecer, tiempo para sanar, tiempo para prepararse. Pero chan ru a'an, ma yajin tab'i'? Yajat wachik. B'ar wan laayajel? A'an naq wan sa' aak'ulub, Yos, jo'q'e tikink'ame', jo'q'e tikinsumla, jo'q'e tikitinpatz'e'q, ayos. A'an jun yajel. Ut a yajel a'an, hermaan, mare taaye, ayos, a'in, k'a' raj pe' xinb'aanu a'an. Entonces, a yajel a'an xwank chaq jun aahoonal re raj xk'irtesinkil chaq chi rub'elaj. Patz'on re junaq li ak wank jun xk'uula'al. Tachi raj xrisinkil laa duda, tachi xyeeb'al, patz'aq chaq re li hermaan wale', ma sa ch'ool naq xk'ame'. Ayu patz' chaq. A'an raj ye yookat xsik'b'al xyaalal naq taak'irtes laa waam, kawres wan aawib' chan, tiempo para prepararse chan. Ab'i? Ah, Dios hermano. Matpatz'ok rik'in li yo chi pleetik rik'in xnovio. Ah, no, naq yaake, ah, yo, qakuyaq qexma, qak'ehaq qach'ool, a'in tqab'aanu rik'ineb'. Ah, ma chik aran. Patz'on chaq rik'in li ak wank sa' rochoch. Patz' chaq re. Chan ru naq xatk'am chaq laab'eelom? Ah, yaake ch'ina'us, chixjunil naq siwe, a'in regalo, naakil li meex wank inregaal chiru. Ah, unes regaal a'an, unes sihom ke a'an. Anaqwan patz' re, anaqwan chi laakok'al. Hasta laa'at puede ser yal rik'in aatiqob', rik'in puch'uk, rik'in k'eeb'al lavar sa' ochoch, xataw chi ch'ina tz'aq xpañal laak'uula'al. Ut laab'eelom. Anaqwan k'oxla oye. Anaqwan taaye, entonces laa'in entonces ink'ehaq preparar wib' xb'eenwa. A'an a'e la laajunesal, a'an a'e laasaajilal. Saaj winq, saaj ixq, chan li Dios, moko chankin ta. Yookat rab'inkil, el apóstol Pablo de Tarso enseñó que la soltería puede ser una oportunidad para servir mejor a Dios. Li wank sa' saajilal chan, moko kaw ta raj chan, porque li saajilal chan, a'an naq ya nanume' chan, ya jun k'amok chan. Aló! Ma xekobi? Por eso laat li saaj winq saaj ixq yookat sa' tzolok, laat li saaj, ayos. K'e aprovechar li tiempo a'an. Pero maab'ar taataw junaq li yoo tzolok anaqwan maak'a' traj xch'ina novio, maak'a' traj xch'ina novia. Wan naq sa' xk'ab'a' a'an yoo chi tzolok, bueno, yoo xk'e seguir porque xqaye sa' naq tqak'e seguir. Ut naq tixkanab' li ixq a'an, hoon nakaye re aamama, Ay mamá, xintaw chik ani ru mas us xik trabajik chaqat, moko yaal ta. Maak'ul li sach laa'at li hermano, laa'at li saaj winq, laa'at li saaj ixq. Porque yo xyeeb'al laj Pablo, wan oxib' a oportunidad cho'q aawe naq toj wankat sa' saajilal. Xhoonalil naq tatk'iiq chan, hoonalil tatk'iraaq chan, hoonalil naq taakawres aawib' chan. Amén. Ink'a' nakamsink li junesal chan. Li junesal chan li apóstol Pablo wank oxib' naxk'am chaq cho'q aawe. Pero laa'at katnaw re ma taab'aanu ma ink'a' pues laa'at yaal aawe. Wi taawaj xtib'e aajolom pues b'aanu. Ani t-iloq, ani ttenq'anq aawe? Maa'ani. Yal sa' wiib'al teek'e reetal. Naab'al li saaj wank xquince años ak k'ame'k traj li Dios. Junesan wank sa' rulul, najosq'o rik'in xna' xyuwa'. Ya sa' eek'ab'a' laa'ex k'a ninxoke', chan re. Ani sa' b'een yo risinkil xjosq'il sa' xb'eeneb' xpo ri mamá, xpo ri papá, mare li ras, mare ranab'. Mare nachal laawalal naxye, Ayos, ako, yaal wan xsahil laasaajilal, ako, mi nikinawil laa'in Dios, kamkeb' ani al. Mare chan aawe. Laa'at nakaye, es que laa'at laa'in kukamanaqin ta. Mare chaqat, ay Dios. Wiq'ib' taraj aakib' chiru laawanab' malaj laawas chaake, Dios, matk'amok wa, matk'ame'k wa. K'e aach'ool chi tzolok. Mojo lean. Mahan pute iloq re wi laa'in. Entonces, waran sale. Wankat sa' la b'e, b'aanu te ur taawaj, b'aanu. Masale ch'ool. Número 3. Qilaq li número 3. No tengas prisa, chan. David, no tengas prisa. Muchos jóvenes se desesperan por presión social, pero mejor esperar lo correcto que apresurarse a lo incorrecto. El amor verdadero no nace de la ansiedad. ¿Más Li número 3, Abi, no tengas prisa. Naxye naq maaseeb'a aakib' chan. Maaseeb'a aakib' chan. Chan li Biblia moko chankin ta. Yooko sa' jun li na'leb' hermaan naq yoo xyeeb'al li número 3, no tengas prisa. Muchos jóvenes chan, naab'al li saaj anaqwan chan, se desesperan por presión social. Naab'al neke'xb'aanu anaqwan, Ayos, mare k'a' tink'e wib' chi xk'am, mare jalan chi tk'am, chan neke'xye. Mare jalan chi eech, mare jalan chi t-ok xsik'b'al. Jo'kan naab'al neke'xye, mas us insumeq tana, mas us. Inyaaq re naq usaq. K'a'ut? Porque wank jun k'a'uxl neke'xye naq ink'a' tinsume mare jalan, mare tjal li wu, chankeb'. Mare tjal li wu. Tento li raatin Dios cho xyeeb'al naq naab'al li saaj wankeb' aran, hermaan. Naab'al li saaj wankeb' aran neke'xye, Yo, sa' in sa' xk'ab'a' naq k'anawan naq jalan chi tk'am moko naq xin'ek'ixk'am. Taawil li ch'ina saaj ixq Chanchan chik chanchan chik ranab' yo chirix toj kach'in chirix ut li kristiaan. Aran neke'xye, k'a'pik ru traj ru saaj ixq wale'. Dios, malaj naw kixpuch'um, malaj naw kixorok. Naab'al saaj ixq nawan li yo sa' escuela man, moko mas ta ru ta xorok. Ni siquiera naq ru xxorb'al li tayuyo. Eh? Ka'ajwi' xloq'b'al se' se' k'ayil naru xloq'b'al, pero xyiib'ankil maji' naru. Ento por darse prisa naxye, Ay, twaj k'ame'k laa'in, moko erilom ta mama', laa'in twaj. K'ulun chaq re jun li qawa'chin chi patz'ok we. Xye chaq ke li ralal naq chal re chinpatz'b'al. Naxye li na'b'ej, Ayo sako, ayo maji' wachin nakanab' puch'uk. Chan naq jo'kan taab'aanu. Naab'al na'b'ej naxye re li ralal, K'aru ninb'aanu ke ko'? K'aru napalto ke ko'? Wi wank raj a mejor ch'aat, a mejor ochoch xinb'aan. K'aru palta ke? Entonces, naab'al li saaj yo xk'eeb'al prisa, yo xpuersinkil rib', hermano. Jo'kan naq yo xyeeb'al, muchos jóvenes se, dese, se desesperan por presión social. Pero mejor esperar lo correcto. Amén. Mejor esperar lo correcto que apresurarse a lo incorrecto. El amor verdadero no nace de la ansiedad. Masale ch'ole chisaj. Ma ma puersia kipchan. Naab'al anaqwan neke'xye, Llevo dos meses de novio, ak sumlaak twaj, chan neke'xk'e. Maji' naxnaw ru, maji' naxk'e reetal ma q'un li kristiaan, ma wank xkuyum, ma wank xrahom. Porque ink'a' qaake laa'at wankat arin. Naq junaq li wank sa' noviazgo ok xtikib'ankil chi tz'aqal yaake hermaan, chanchan naq maak'a' xtz'ajnil hermaan, pero ch'ina'us hermaan taawab'i. Maapuersa kixyal, sumlaaqo sa' junpaat, k'amin sa' junpaat, patz'in sa' junpaat, re naq Tooxik qayi qochoch us raj a'an. Ehe. Sa leech'ool. Entonces laa'at li wankat aran anaw b'ar wankat. Mare toj wa'leb' xkake sa' colegio. Amén. Entonces, naxye Julian Alevin, es mejor lo, esperar lo correcto que apresurarse a lo incorrecto, chan. A ver. Naab'aleb' qech aj k'anjelil naq wank k'a' chi yuk'e sa' k'anjel. K'a'ut xe'xseeb' rib'? Amén. K'a' nak'e xleseens? Maak'a' chi xsahil xch'ool. Anaqwan naxye, Dios, ilet twaj raj wochoch hermano, kan k'a chi sa' k'anjel. Pero naq maji' nak'ame', naxye hermano, maak'a' chik ramoq li k'anjel, qak'aq qach'ool, ni junaq i winq, ni junaq i ix, chare li ak k'amb'il. A ver, entonces, ma, ma puersia wib' Hoy ven, A mí, el amor verdadero no nace de la ansiedad. Es mejor esperar lo correcto. Ali número 3. Número 4. Número 4. Yoko chanak chirix li saajilal. Bueno. Li número 4 naxye, abi naxye. Trabaja en tu propósito. Trabaja en tu propósito. Antes de decir quiero a alguien, pregúntate, a ver. Sa laach'ool? Jun na'leb' hermano k'ayna ma nakatxtenq'a. Saber. Abi naxye. Li número 4 cho'q aawil at li saaj cha'an k'anjelan. Trabajin chan. Antes que decir quiero a alguien. Laat li saajin Tinye aawe, wi k'amok taawaj, mas us yiib' taaraj xb'een laawochoch. Porque naab'al k'amok yookeb' anaqwan hermaan, sa' rochoch xyuwa' xchunu' rib'. Ut naq xe'ok chi pleetik, rab'ihomeb' xtib' xjolom xna' xyuwa'. Ma jo'kan? Jo'kan naq yo xyeeb'al trabaja. En tu propósito, chan. Antes de decir, quiero a alguien. Mab'ay tikixsay nikachire sa ix Dios tatink'am k'a tatinch'e k'a tatinjosq'i maak'a tinyaake Dios tatulaq wik'in at Dios ch'ina'us tatwil. Entonces wi taawax k'a cumplir a na'leb'an Trabajin wan chan. Mare laawixaqil hermaan k'a' naraj li wank sa' komonil. Entonces patz' re. Mare tyaake, bueno laa'in pues choq' we liin twanq naq sa' wochoch tin'ok. Yala naq liin mas josq'in, mas ch'ich'oy we. Entonces mare tinch'ik ch'a'ajkilal ma us yiib' wan ochoch después tinaak'am. Entonces laa'at saawinq ab'i li na'leb' Ye sa' aach'ool, bueno, xinwe xsik'b'al intrabaaj, xinwe le, naab'al neke'xye anaqwan, xinwe Estados Unidos, tinsuq'iiq chaq. Amén. Jo'kan naq yoo xyeeb'al chi kama'ini, trab'ajin wa xb'enwa chan. Mab'ay li saaj anaqwan taawab'i xkamsi rib', xket li veneno, xkut rib' rub'el li carro, li camión. Aún k'a xb'enwa xk'oxla kama' yoo xyeeb'al li na'leb' a'in. Trabaja en tu propósito. Antes de decir quiero a alguien, pregúntate chan. Entonces naq ye naq patz' aawib', b'ar tink'e li ixq? Kama' raj laat saaj ix taak'oxla, mare junaq li saaj winq yaal we, bueno laa'in nakatwulak chiwu cho'q wixaqil, anaqwan chunub' aawib' xk'oxlankil, bueno cho'q we laa'in li k'ame'k a'an naq tintrab'ajiq, twil linb'eelom, tinwenti linb'eelom, k'a' tz'ajno'q, maak'a' tpalto'q re, entonces k'oxla aawib' ma ak yo'on wankat re xb'aanunkil a na'leb' a'in, entonces k'e laawoq. Pero wi maji', entonces trabajin wan chan. Trabajin wan chan. Re naq ink'a' laqat xwey ib'aq se ochoch a'an chaq, porque mare laab'eelom yaake, es que ma at wajwi' ink'a' maji' nakanaw aatrab'aaj, toj wik'in taatzol, hasta li chef, mare chan aake, tink'ut chawu kosinik. Mare wan naq xyaake li saake, le hasta ninpuch'uk, maak'a' tpalto'q aake, Mare jun joda k'ataq puch'uk lin tinpuch'uq. Mare chanake maawab'i li aatinan. Amén. Maaye sa' aach'ool, ma jo'kan entonces yo'o b'i'. K'a'? Porque puede ser sa' jun po, sa' oxib' po toj ki'aq toj ch'ina'usaq, pero desde que tket jun chihab' la laak'amb'al. Ma kama' chi yaal ke? Pe'yaal ink'a'? Pe'yaal ink'a'? Entonces, laa'at li saaj ixq wan a 14 años, 15 años, 17 años, tzol aawib' chi trabajik re laawochoch chi uub'ej chan. Antes que taaye, quiero a alguien. Ch'ina'us xyeeb'al, ayos wan innovio. Ch'ina'us xyeeb'al a'an. Ch'ina'us xyeeb'al Ma wan ano kilaq b'i, ani ani kilaq xfoot. Qué, qué alegría, ch'ina'us rab'inkil a'an. Pero xyeeb'al aatin a'an chan. Antes de decir quiero a alguien, pregúntate. Ma yo'on wankat. Porque naab'al naraj k'ame'k anaqwan Dios, twaj k'ame'k, chaab'il twaj wank wochoch, está bien. Naxye la mamá, b'aanu a'in, b'aanu. Ch'aj asek' che kami taab'aanu. Naab'al li saaj ix naxye, ma toj laat at yooq on enwutz' iro, ma x'ex chuhil iro, chan. Moko naraj ta taqlaak. Ilako tach'oq isek, taak'e sa' xab'on, li xab'on taak'e, hay li xab'on k'a taak'e. Moko chixjunil xab'on taak'e li sek' ut yaal. Moko chixjunil ta. Ay, ink'a' sa' champú malaj chaqat. Ku'et chik re xb'ook li li k'a'ru li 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 xab'on chu li sek' a'an. Entonces, a'an a'in li tzol'leb' traj xb'een wa chan li raatin li Dios. Ink'a' nakawaj li pleetij ib', ink'a' nakawaj li sak'e, laat saaj ixq. Porque wank mare tyaake, ayos, inmamá maak'a' naxye. Maapaab' wan nana'leb'an naab'al neke'chal chi tz'aamank neke'xye, ayos, toj tintzol li walib', chan neke'xk'e. Mare maji' najnaw xtrab'aaj toj tintzol, tink'ut chiru, mexk'oxlak, chan. Anaqwan patz' chaq re ixqa'al a'an, xko'o jun jarub' po xikik rik'in xsuegra. Ma yo chi k'ute'k chiru sa' xyaalal? Ink'a'. Se josq'il, se hob'il, se ch'iilanb'il. Ma kama' xye naq xatpatz' chaq? Entonces, tzol ye wa re li xyaalal, ma kuy inmaak a suegra, aunque tinyaak e suegra naq ut ink'a' tinxik chirix laawalal, kuy inmaak, intzolaq wan intrab'aaj, tinye re xintaw intrab'aaj chi tz'aqal we ewu, toja' naq texchalq inxokb'al chaq atrás. Mojoreal. Chinak'ojla aawaam, napisk'ok aawaam, tintzol li li wali chankat. K'a' ko'. Maak'e waxla sa' laaja'aj. Naw ka naatrab'aaj. K'e awaawib' chi tzolok. Kama' yo xyeeb'al moko li yook re. Yo xqak'amb'al jun li li aatin a'in. Estoy creciendo espiritualmente. Tengo metas claras, chan. Estoy siendo responsable. Ah. Oxib' li na'leb' a'in, ab'i. Sa' xyu'am yo xyeeb'al, estoy creciendo espiritualmente. Chan li espiritualmente naraj xye naq wan li Dios chi uub'ej sa' xb'een li xyu'am, wan sa' musiq'ej, porque li Dios a musiq'ej. Entonces yo xyeeb'al, estoy creciendo espiritualmente. Naraj xye naq laa'in yookin chi k'iik sa' linyu'am, pero moko injunes ta, wan jun ink'a'uxl chaab'il saqenk ru. Entonces, a'an naxye espiritualmente yookin chi k'iik. Porque tatk'iiq sa' tib'elej, k'a'ru naraj li tib'elej? Junes a'an li noviazgo, junes aatilank sa' celular, k'e jun hoor, wiib' hoor, ayos, k'a'ru nawaj toq'al aayama, ayos, ink'a', ay, matxikwan. A'an tib'elej, moko yoo ta chi k'iik sa' musiq'ej. Entonces yo xyeeb'al laa'in chan, yookin chi k'iik sa' musiq'ej. Es, tengo metas claras. Ab'i, tengo metas claras. Anaqwan tinyaake la tisaaj, maji' nakatk'amok, maji' nakatk'ame'. K'a'ru laa metas? ¿Cuál es tu meta? Amén. Wan sut laat nakaye, lin nisi'aq nakaye b'ihom. Wanq xkosineeril wochoch. Wi taawaj cocinera ko' wa', entonces tento taach'ik aawib' rub'el junaq trab'aaj, kawil trab'aaj. Wanq aatumin, jo' laati'ix, jo' li winq, sa tat-aatinaq. Naab'al anaqwan neke'xye, ah, li winq iloq tumin nal, laa'in maak'a' kilom aran. K'iiresin kaxlan, oy k'o'. Loq' aaketom, ink'a' nawaj ilok ketom. K'a' taawaj sa' ochoch, maak'a'. Ma us el re a ixq a winq a'an? Ink'a'. Moko us ta ere, ya pleetaq sa' rochoch, ya rich'aq ire rik'in xb'eelom. ¿Eh? Entonces, estoy siendo responsable, chan. Abi, naraj naxye hermano, naq naril rib' xjunes, chan, akama xye, ak preparado wan li hermano, li hermana. Ara ut ye li na'b'ej, ah, xko' li walal maak'a' ink'a'uxl chirix xnawom xtrabaaj, xnawom xmesum, naq namesu li walal li ch'ina us naxk'e sa' wochoch, k'a' raj nawaj xko'o. Bueno, saasa xch'ool li na'b'ej xko' li rixqa'al. Saasa xch'ool li yuwa'b'ej rik'in li xteelom, ah, xko'o. Bueno, ko' li walal chi k'amok maak'a' tpalto'q re sa' ochoch a'an porque naq naril sa' ochoch wank gas sa' ochoch xb'aan. Entonces naxik li alalb'ej, li yuwa'b'ej, ayos, li walal xk'amok. Maajun sut ye li yuwa'b'ej chan ru wank li al. Ma taatachi tb'aanu sa' jalan aj ochoch wi sa' laawochoch ya junes kawresinb'il k'a naq k'i gasto. K'a naq loq' jun ni siquiera junaq jun jun libraq x'arroz herman. Amén. Pe'yaal herman. Naab'al li saaqin xwulak sa' ochoch. K'aru xtub'el li wa mamá? Ma xeloq' aaw chan. Waji aaw laa'in chan. Ut moko yoo ta xk'e junaq xketzal. Amén. Pero kitk'amoq laach'ojom a'an, ay Dios. K'a' ta tatwarq nink'oxla laa'in. K'a'ut? Porque sa' laawochoch jalan, ma ta chi le' tb'aanu li us. Entonces wi taaye taakaake laach'ojomb'al, k'amok wa jamama patz' re laawalal, maak naxk'e responsable rib' xjunes. Wank chik anaqwan, wank chaq wankat chaq Estados Unidos at yuwa'b'ej, toj najpatz' tumin laach'ajom aawe. Mare wank aawe sa' li kutan xnume' xye aawe laach'ajom, mira papá, wank raj tink'e xregaal innovia, k'a'ut k'a tinaatenq'a chaq k'e qaawuq we. Ut laa'at po'ri yuwa'b'ej, siendo yuwa'b'ej nakaye re, jo'nimal taawaj qawa'? Eh, Dios nasaho' nakapatz' re. Amén. Entonces, hermano, ma nakawaj sa' laayu'am usil yu'am, chaab'il wank? Naxye chi Juliatín, una persona con propósito atrás relación. Bueno, sin que leer. A ver, así. Una persona con propósito atrae relaciones sanas. Ah, David. Juncha. Malaj qayehaq jun li aatinak laa'at moko yib' ta ru yookat ta wa' ko'. Ut ye taak'e naq yaa'at yookat chi maakob'k, wan aanovio, wan aanovia, maak yookat ink'a'. Ab'an li yooko xyalb'al qaq'e xch'olob'ankil naq maak'am sa' rahilal li saaj ixq ut maak'am sa' rahilal li saaj winq. K'am sa' junaq junaq relación pero xiikilaq xsahil xk'amb'al. Nawnooq aatrab'aaj, jo' li winq, jo' li ixq. Aló? Porque mare wulaj kab'ej yajerq laab'eelom, laa'at li ixq wan aana'leb', maak'a' taak'oxla. Mare sa' jun kutan, laa'at li saaj malaj li ixq tatyajerq, laab'eelom naxnaw li k'oxlak, maak'a' taak'oxla. Mare txor aawa, mare tyiib' laatz'an tzakahemq, porque kama' a'an li k'amok kama' li k'ame'k. Pero wan chik li, li, li winq anaqwan re naq li rixaqil naq xyajel, jalan chi xko' xsik'b'al. Jalan chi xko' xtakchinkil, jalan chi xko' xra'lenkil. Junaq li winq moko tb'aan ta kama'an li tz'aqal naxnaw li xk'oxlankil li xyu'am. A'an li yooko xtzolb'al li rix sa' li saajilal. Mientras que wankat sa' saajilal, prepárate, chan. Amén. Número 5. Masale chol. Número 5, abinasye. Mare laa'at li saaj, ab'ihomaq inyaq eere. Mare laa'at li saaj, cho'q aawe jun li tema a'in. Número 5, ab'i. Sana antes de comenzar algo nuevo. No uses una relación para olvidar a otra persona. Ab'i taawab'i. Li número 5 naxye, Sana antes de empezar algo nuevo. No uses una relación para olvidar a otra persona. El corazón roto necesita restauración, no reemplazo. Ah, cuánta que la kixye, la chiqui. Anchin daye. Mátala sí, mátala celular cuando se ah, la atat. Bueno, habita guapi. Marela at disaj, chan habi, marela at disaj. Yo kachiabin. Napalan que siya nakwan, ma anji timpa bire con esa tikti e con esa pala e liking. Chan que Napali sah nak siya nakwan, lain ma ali chan igual xpabangil, mas os kam kinin junes. Chan Os takwan kinin junes. Pero yo siya ali kakwa. La ati abin chak Sana antes de comenzar algo nuevo. Irakwalak ush. Camachos chepal. No uses una relación para olvidar a otra persona, chon. Y ya, hermano. Y ana manakataru, creo que ni que kasanatin, hermano. Marini kinese amas ni rush ke pasa ekchi. Amén. Habita gwabi. Makoksi jonak li cristian yaresh sachpasa chol li aksh tawasin ka kech. Ah, mukur mukunalep tancha. Porque na para na siya na kwan, ayos, mukusada na shinkanay ko des, mas osin sumer chalanak. Yaresh sinkisech omaret el sinch oli jalakwan. To o biruli queen kli ish chokat chepal nagat wana shikin chol chakish utsora mare yari sinkin sa chol ish raupte sinka ke chokat rikin na levan. Entonces, apenas no uses una relación para olvidar a otra persona. El corazón roto necesita restauración. Pero anit anit irtesink li ameja ani xextawas chakwo le xexk'e traicionar la kaush la kuam chijuni la kwe. Li Cristo, li Dios. Mare la at saj ix saj kin. Mare xa texbalaqi, mare xa tbalaqi junak li saj kin, junak li saj ix. Mat oxi pal junak sa redes social, man kana kalat, me kana kakwaj ok choki novia. Muko chaka chakre junak porik kaskitsi. Amén. Makoksiri na levan. Mas osi tabanush benguachan kirakat kwan rikini shesh manu akechan. Entonces mak sa chol hermano. Entonces maresha che bueno. Anak kwan shin sat sin chol ish te sin kwel ish balakin kwel ish che ina tin ham che hasta hasta que ishke con fecha nak to sumla. Pero kash mano entonces kirakin kwan rikinaim. Porque yo kachi shik sa junina le. Marki makwa batsulta. Amén. Entonces, hermano Efraín, tentó tentó porque mukubatsuntaan. Ah, reacochoch, reacocal. Amén. El corazón roto necesita restauración, no reemplazo, chan. Hello? O kanak lati sa kwin sa ish. Kwishat palaki ko na li sa kwin lat sa ish. Mat oksip al halan. Mat oks para ko na sa kwin nagkwa katulad ka. Porque togra kat. Mas uske juna ka tiempo, mare mero chia, mare jun chia, ta ka tiempo, mare chik nagkakwa, mare kakwa, entonces taye, mas us ani taye tiok que nak nak tinraj, entonces tinjere nak us. Porque ak irte sin kila, ak irte sin bilagua. Amén. Ok, anak Joshua, vale, número 5. Hanan Joshua. Número 6. Número 6. Traje que juna chik. Entonces sale chol. Marco Ankerbi sa ish. Ah, us naq taataw ru, us naq ink'a', pues matpo' chaq, hermano. Amén. Amén, naxye. Número 6. Rodéate de buenos consejos. Rodéate de buenos consejos. Habla con líderes, padres espirituales o personas maduras en la fe. La Biblia dice que en la multitud de consejos hay sabiduría. Amén. B'ar chixtawb'al aana'leb' chan? Yo xyeeb'al aatinan rik'ineb' li tzolb'ileb' li kaweb' xch'ool sa' xpaab'aal chan, li ak neke'xk'am tiempo sa' junaq li junkab'alej chan. Mat-aatinak rik'in laa kexkib'al. Eh, porque anaat'anb'al mas te'xb'aanu. Anaq rik'in tat-aatinaq, aatinak rik'in li wan ralib', wan xi', wan ri, wan xmam. Peor naq wan aawela ti Dios, ayu rik'in laj abuelo, ayu rik'in laj abuela. Machi rik'in laj amigo, la amiga. Amén. ¿Qué versículo? Maak'a' versículo. A'in jun li tema yookin xk'eeb'al leer sa' li qayu'am laa'o. Chan kiru tqataw chixjunil a'in? A'in jun, porque li tema li xqatikib' chaq, si estás soltero, lea esto. Chan. Ana ali xqatikib' chaq. Marmare toj k'ulun yookat li xb'een jaye, si estás soltero, lea esto antes de enamorarte. Chan. Ali tema xoo'ok chaq. Amén. Mare kwa hermanos k'o grabar, wulaj kab'ej yooqex rab'inkil ab'an sa' jalan chik celular ab'an grabar chik. Ani junaq li hermano yox k'a grabar hermano. Amén. Ana ali tooko kixrab'inkil. Ko'xi li, li versículo xqil ab'an ak xnume' chikan, pero a'in maak'a' chix versículo. Yoko chi wulak sa' li número 6. Naxye ch'utub' aakib' ab'in rik'ineb' chan li wankeb' xna'leb' chan. Habla con líderes, padres espirituales o personas maduras en la fe. Ani li padres espirituales, a li pastor, a li pastora. Atiray rik'in li pastor. Mare laat sakin. Qayehaq laa'in mare taachik ke. Man Efraín. K'aru tinb'aan hermanito, mare chaqat ke. Entonces, a'an li taasik' chan. A'an li taasik' chan. Líderes espirituales chan. O personas maduras en la fe. Wi laa'at saajin mare xattaw junaq ch'a'aj sa' junaq li noviazgo yookat xk'ulb'al. Sik'eb' laj k'anjel. Patz'on reheb', k'aru tinb'aan hermaan? Kami xink'ul hermaan, xe'xb'aan we hermaan. Entonces, aatinaheb' a'an chan. Habla con líderes, padres espirituales o personas maduras en la fe. La Biblia dice que en la multitud de consejeros hay sabiduría. Junaje akib rik'ineb' li wankeb' xna'leb' sa' ruuchich'och'. Número 7. Ali llegó chiraqek. Número 7. Abi naxye. Junaje li kualeb'. Li número 7 abi. Tu valor no depende de tu estado sentimental. No estás incompleto por estar soltero. Tu, tu identidad está en Cristo, no en Facebook, ni en estado de una relación. A su nombre, hermanos. Amén. Amén. Anaqwan ixraqb'al. Laawanjik, laayu'am chan. Moko wank ta re naq laa'at taaye, Dios, que xb'aan ink'a' chan. Tu valor no depende de tu estado sentimental. No estás incompleto por estar soltero, chan. Tu identidad está en Cristo, no en Facebook, ni en estado en una relación. Jo'kan naq laa'at li saaj winq, laa'at li saaj ixq, k'aru yookat sa' laayu'am a ko'wa? Yaab' rab'inkil taawab'i, k'a' sa' inch'ool, hermaan, k'a' sa' inch'ool. Taarab'inkil. Jo'kan naq laa'at li saaj winq, maji' nakatk'amok awa', maji' nakatk'ame'. Kawres wan aawib' xb'eenwa chan qe li raatin li Yos. Sik' xb'eenwa chan li xnimajwal xwankilal li Yos. K'e reetal. Sik' xb'eenwa chan. Ok, naqak'e li qach'ool hermanos, yoqe chuub'ej, yoqe xchuub'ej tenamit li Dios. Mookana chi xb'ej hermaan. Qak'e li qach'ool. Jo'kan naq waklin, k'e laach'ool. Kawres aawib' laat li saaj winq saaj ixq. Jo'kan naq a'in li na'leb' naxye qe li raatin li Dios. Wan wi' li versículo xqil sa' li San Mateo 6:33 ut li Corintios 7:1.